Hej, tikilluaritsi. Ullumikkut aana assut suliassarput, suliareerutsigu imatut isikkoqalissaaq. Isiginnaagassiaq tulliani ingerlaqqippugut, tikilluaritsi. Kingullermik una suliarinikuuarput amitaa imaakkaluartoq. Imaalitillugu. Taava massakkut suliarissavagut makku soorlu amerlunnersartat, annikitsuaqqat tamakku aamma suliariarlugit tarralersuinera imaattussavarput. Akunnaallisassavarput taama oqaannaraanni. Nå, una taava Photoshopimi ingerlateqqeriarutsigu. Qalaariarlugu. Ai, unaanngilaq. Aana. Photoshop. Taava uanga una assitakasia imaattumiitikkumaarpara, kanaaniitikkumaarpara. Yes, Photoshopimi periarmat massakkut cropperniaraluppoq. Allamukartilaariarlugu. Photoshopimi periaratta. Aamma ilimagaara uunga takissuserissagaa kaffi, tiitorfik ataaseq. Siullermik aasiit una background kopeeqqaariarlugu, marlunngorteriarlugu taava uani patch tool atussavarput. Zoomerujussuariarlugu. Taava imaasiulluttaassavarput una tigoriarlugu uunga nuullugu. Taava taamaasioqattaarujussuugut imaattornissaata tungaanut. Soorlu amik iluaattutaqarunnaarnissaata tungaanut taama oqaannaraanni soorlu makku. Ai, una nalinga klikkileraluarpoq. Suliarujussuarput. Ai, aana. Taava kaajallakkiartuaarujussaagut. Tamaasa piiarujuutaa. Space-iuna toorlugu imannak una nuisaraluarami. Taava nikissinnaalluni sukkavallaartooqattaartungaana. Ilaannikkut markeeritittoortarpara kisianni akornutaanngilaq, akornutaanngivippoq. Suli ujaaserujoorpugut taamakku. Una aamma. Kaajallakkiartuaarujooq. Aana. Una umitalilaarlugu. Ja, ja, ja. Taava nuussiffigisartagara uanngaanniit soorlu uunga. Amik teksturiat assigunera. Taassuma tungaaninngaanniit imaattortartiusisarpugut taarsertarparput. Ai. Tamakkikanneriarmat, naa, aamakku suli. Tamakkikannerpat imaattoq atussavarput. Tuluttut taasartagaat frequency separation. Aamma taanna siornatigut atoreernikuuarput. Una peerlugu. Una. Qa, hallo. Ajunngilaq. Taamaanniarli. Ajoqutaarujussuanngilaq. Massakkut. Soorlu bumsikujuit taava amik narlorinngitsut pereeriaratsigit imaattussavarput. Frequency separation atussavarput. Taava una layer 1 kopeeriarlugu Command J. Aamma. Taava una siulleq Gaussian blureriarlugu. Taanna 10-ussaaq, ja, kingullermitut 9,7 ajunngilaq. Taava aappaa tullia markeeriarlugu apply image. Apply image iluani add, taava aallaavissaa unaassooq invert. OK. Taava tassani una blending mode linear lightiutillugu. Taava layer copy 1 una qalipaataa qaamaneralu. Taanna manissassavarput tarrai sakkukillilaarlugit. Taava lasso tool feather 10 taanna atorlugu siullermik manna. Taava command control F. Immaqa marloria. Ja, ja. Taavalu mannakanneq saamiatungaa. Inuttaata talerpiatungaa uagut isigisatsinnik saamiatungaa. Aap, isia minillugu. Aamma. Immaqa marloria. Taavalu una. Hej, minittuugaqarsimagutta. Imatut aaqqissavarput shift storiarlugu plussinngortarpoq una. Taava qaavatigut ilaaqqittarpaa. Shift tunngikkukku maanna nalinginneq imaattulissaaq. Allamik nutaamik sanalissaaq. Taava una command F marloria. Taava massakkut kiinara imatut isikkoqalerpoq soorlu manippasittupilussuulluni. Peeriarutsigu takussavarput siuliani imaakkaluarpoq. Tarrai sakkortunerulaarlutik. Imaasitillugu suliareerparput. Talang. Taava kiinaa kisimi pisassaannginnami aamma una qungasumik nalaani aamma taanna imaattussavarput, manissalaassavarput. Tarrai akunnaallisarlugit. Into. Ja, ja, taamatut. Taava massakkut amerippasittupilussuanngorpoq. Kiinarippasittupilussuanngorami, tarralersuilaassaagut taavalu qaamalilersuilluta. Tassa uuma qulaani. Una. Siullermik curves. Qummuumillugu. Qaammartilaarlugu. Taava una maskia qaqortoq invert. Inverteriarlugu. Qanillisillugu. Brush. Atussavarput. Ja, ja. Taava flowia 100-unani annikitsuaraassaaq. Immaqa 3 procent, 3 procentimiilluni. Taava massakkut, oj, hardness 0. Taava massakkut qaammarsalaassavara, manissaasallugu. Taava annikitsunnguamik imaaliulluttaallugu pissavarput. Ai, una maluginiassavarput qaqortuusussaammat una qalleq X toorlugu paarlaattarput. Uit. Ungassilaarlugu taava manna. Imaasiorujussuarput qaammartilaanngualaarlugu. Qaamasussartaa qaammartillugit. Manna taavalu. Immaqa mannakanneq qaammartillugu taava qaamanera soorlu torrallarujussuarnikoorpasitsillugu. Taava aamma unartannguara qaammartilaarlugu. Immaqalaannguaq. Aamma kanani qaamanersartat qaammartinnerulaarlugit. Una mannalu. Imaasiumanilaarlugu. Taava aamma qinga imaasilaarlugu. Ja, ja. Taava qaamanilersuereerutta tarralersuilaassaagut aamma. Imatut aasiit curves atorlugu, ammoortillugu una, taarsitsilaarlugu. Taava una maskia aamma inverteriarlugu. Tarralersuissaagut. Tarralersugassagut ukuupput manna. Mannalu. Taavalu una. Aamma tarranitseriarutsigu. Taava aamma qallukka, qanoq taasarnerpaat, aamma taarsitsilaarlugit immannguaq. Taava aamma qukasinniittut uku. Imaasiulaarlugu. Tarrai torrallassimarpasinnerussapput. Mannalu immaqa. Ja, ja. Taamatukanneq. Ai, una immaqa annikillilaaginnarlugu. Taava massakkut aallarteqqaaratta imatut isikkoqaraluarpoq. Taava qanillilaariarlugu immaqa kiinaa nalaa. Ai. Kiinaa nalaa qanillilaariarlugu. Nuiseqqissavakka. Tre, to, en. Taava. Soorlu amerittorujussuaq. Taava tassa piareerikannerpoq qalipaasersornissaminut. Taava uani Command Option Shift I tooriarlugit una laginngorami taanna marlunngulaassavarput. Taava qalipaasersuilernitsinni tunuliaqutaa soorlu allanngortikkusuppara. Taava una qulliutillugu pinnga selection tool. Selection, quick selection, taanna atoriarlugu. Taava una Photoshopip imareerigaa pitsaasupilussuugami. Taava select subject, taanna toorutsigu. Nammineq ujassavaa inuttaajunnik sumiittoq. Aana, taava nassaarikannerpaa. Taava taanna tooriarlugu una imaattoqqasoq, qulliusoq. Taanna markereqqatillugu una kananiippoq mask. Taanna tuussavarput. Taava nammineerluni imaattorpaa. Una saqqumisippaa. Sinneri peerutsigit takusinnaavarput. Aajuna. Taava saqqummitinnerani una lagi ataaniittoq nuisikkutsigu taanna taarsilaassavarput tassami. Taarnerutilaalerlugu. Aana. Uanilu. Sinaatungai kisimi taartuutinniarakkit. Taamaammat una maskia qeqqatungaa piiassavarput taarsitinera annikillalaarlugu. Taava tassani brush tool aamma, aana, brush tool. No, no. Aajuna, allamukarsimasukasiuk una. Brush tool atorlugu. Allisilaariarlugu. Qeqqatungaa qalipassavarput qernertumik. Aamma, imaasiulaarutsigu. Malugissavarput. Imaattoq qeqqatungaa qaamanerusoq. Eqqarsareermat taava tungujortuunera imaattoq tulluutsippallaannginnakku qalipaataa misilillugu allanngortissavarput. Tassani qalipaateriniagarput immaqa orangiatikkutsigu kissalaartoq taarnerulaartumik. Immaqa imatukanneq. Taava UK toorutsigu una color fill. Taassuma soft lightinngortissavarput. Taavalu opacity millillugu. Taava imatukanneq isikkoqalissaaq. Taava taamatut isikkoqaleriarmat qullerpaajutillugu atussavarput gradient map. Gradient mapi taava qalipaatit qaamasut taartullu imaattussavagut. Aalajangissavagut suussanersut. Una siullermik aappaluttuutikkusunngilarput qaamasut imaattuutikkusuppakka, kissalaartuutikkusuppakka. Ujariarutsigu. Immaqa imatukanneq. UK taava aamma taartut illuatungaani qalipaataa kanani aariarutsigu. Immaqami qernertuutiinnarutsigu. Qernertuuniarli. Taava UK tuussavarput, taava una invertillugu, imaluunniit reverse. Taava massakkut qaamasortai imatut qalipaatinipput taartortai qernertuullutik. Taava una blending mode soft lightimukarteriarutsigu nuinerulaassaaq assip isikkua. Taava opacity milligutsigu. Immaqa cirka 29. 29-mukarteriarutsigu. Taassuma kinguninngua photo filter atorlugu. Tamaat aamma kissannerulaassavarput, marlunngortissinnaavagut taakku. Taava massakkut isikkulikkiartuaarpoq. Tunuliaqutaa manippallaarmat immaqa ilalaarutsigu. Uani downloadernikuusama akornanni una. Grunge, taanna misilissavarput. Taava Photoshopimi ileriarutsigu una tunuliaqutaanut naammattunngorsalariarlugu. Naammattunngormat flue bean una toorlugu. Taava una appartissavarput kanunga curvesip ataanut. Taassuma tunuaniittussaagami. Taava massakkut imaasikannerpoq. Takusinnaavarput nutsat nalaai imaattoqalaartut, soorlu tungujortortaqalaartut. Taanna layerimut ingerlagutta. Taava select and mask. Taanna tooriarlugu imaattorsinnaavugut. Aaqqissorsinnaavarput uani. Aana qalipaat refine edge. Taanna atorlugu. Taava manna refinekannersinnaavarput imaattorutsigu. Markererutsigu. Taava Photoshop eqqarsassooq, nå, manna ajorpoq, aaqqittariaqarpoq. Taanna misilissavarput. Toortarlugu. Ajorpasinngitsukasinngorpoq. Taava OK tooriarutsigu. Tassa pitsaanerulaalaalerpoq. Aamma malunnarujussuannginnami ajunngilaq. Taava una curves aamma alakkaqqilaariarlugu. Immaqa, ai, una taarnerulaartilersinnaavarput. Imaattorlugulu. Curves qernertumik qalipannertaa immaqa allilaarlugu. Qaammalaarniassaaq imaasiorujussuarlugu. Taava qeqqatungaa qernertuinnanngoriapaarsussavarput uuma maskiata. Taava qaamanera imaat malunnarpallaarunnaassaaq. Photoshop eqqarsarnerani kaffimik najoqqaalaarsinnaavugut. Qaammakannermat. Taava imaattorniarlugu, atmosfærilerniarlugu. Una nutaamik layeriussuugut imaqanngitsumik. Taava taanna qalipassavarput qalipaatinnguamik. Taava brushimiinnerani option tooqqagukku nuissaaq una. Taava uanngaanniit imaluunniit amik qalipaataaninngaanniit tigusinnaavugut. Orangeapajaartumik ujaasivunga. Taamaanngippat immaqa imatukanneq. Taava una qalliutillugu, una immaqalaannguaq imatut qalipalaassavarput. Atmosfærinitsikannerlugu imaattoq, kipparippallaannginniassammat manna. Atu immaqa illuttaanngartaa qernertuutikkutsigu, qernertumik qalipallugu. Taava taarsilaarniassaaq, taarnerulaarluni. Ai, ajorpianngilaq kisianni nuannarineruara uuminnga qalipassappat. Taava ilumoorpasinngippallaaqimmat tarraleriapaarsussavarput una. Markerikanneriarlugu uuma sinaa. Pisariaqanngilaq imaattornissaa, torrallataarujussuarnissaa, nutaamik layeriulaariarluta. Taanna layer immissavarput shift backspace toorutsigu fill una white-iugallarpoq, taava taanna blackinngortissavarput, OK toorutsigu una qernertuinnanngussaaq. Taava Gaussian blurilaarlugu, markerinera periarlugu Command D, tassa deselect, taanna toorlugu. Taava filterimi Gaussian blur. Taanna tooriarlugu una annikippallaarujussuarmat immaqa 100. Naa, suli tarraginerussaaq. Immaqa 197-imik pitikkallarlugu. OK. Taava una uuma tunuanukartissavarput. Taassuma tarrarisussaamiuk. Massakkut ersippianngikkallarpoq. Kisianni move tool atorlugu imaattorsinnaavarput. Oj, unaasussaanngilaq. Command Z. Unaana tarraruna piniaripput. Taava una move tool atorlugu una toorutsigu. Sooruna markererniakujukkaa. Deselect. Escape. Ei, susorsuaruna. Deselect. Aap, kanna layer 4 markereriarlugu. Move tool. Teqeqqua toorutsigu. Taava tassa fastissaaq. Tassa taannaannanngussaaq passutarput. Uungaamilaarlugu. Ammullu. Tarraqarpassi immaqa imaasikannerlugu. Ata, kukkuunga aappaanut, aappaanuortussaavoq. Immaqa uanikanneq. Ja, ja, ja. Uaniluunniit tarranganerutillu. Taava flue pane. Aatsaat kukkunerarpunga takoriataarakku qanilliutsigu. Naa lasermukulaariarlunga. Qaamanera isinni takusinnaavarsi. Takusinnaavarput una. Qaamanera pikanngaanneersoq, saamiata tungaaninngaanniit, qulaaninngaanniit. Taamaammat taanna tarraa soorunami kananiittussaassooq. Talerpiata tungaanut ataani. Taava misigisimavunga sakkortuallaartoq una atmosfærilernerput. Peeriarutsigu imaalissooq. Atmosfærilernera sakkortuallaarmat taanna markereriarlugu opacity sakkukillaarlugu. Immaqa imatukanneq. Taava taamaasereeriaratta manna qanilleqqilaariarlugu. Takuniarsarissavarput arlaannik aaqqitassaqarnerluta. Massakkut malugisinnaasara aallaavigalugu manna fokuserneqarnikoq imaattortorujussuuvoq, qanoq ipittupilussuuvoq, skarp qallunaatut taallugu. Taamaammat aamma tunuliaqutaa tunuarteriartornerani imaattoriartorpoq. Fokusia peeriartortussaammat. Taava aamma tunuatungaa imaattussavarput. Gaussian blurilaassavarput. Filterimi blur, Gaussian blur. Taava tassani 197-iusariaqanngilaq. Immaqa toortaqattaarlugu misissulaassavarput. Qaqugu iluarnerpaassanersoq. Immaqa 8, 8,7. Soorlu ajorpasippallaanngitsoq. Tunuartiimeriarutsigu. Tassa taamatut torrassuaq ingasak. Taava assi naammassinnginnerani imaattoqqaassaagut, qummukariarluta Command Option Shift E tamaat sanaqqeqqaarlugu, laginngorteriarlugu. Taava tassani ipissalaassavarput. Other high pass tooriarlugu. High passiminngaanniit cirka eniutissavarput. Taava, ja, ja, eniuvoq. Taava massakkut ersittoqarpianngikkaluarpoq kisianni blending mode allanngortikkutsigu linear light taannanngorlugu massakkut ipittupilussuanngussaaq. Qanillillugu takoriarutsigu kakkaak peerlugu ikkullugu. Oo, ingasak. Tassa taamaasilluta assimik piareersaasarpunga. Massakkut tuaviukkakku soorunami makku sinaaniittut halo taama taasartagaat tamakku perujussuanngilakka. Taavalu uuma tujuluat nalaa imaattoq. Markerernera torinngitsupilussuuvoq. Tamakku soorunami suliarerujoorsinnaapput piffissaqarluaraanni. Massakkut tassa takutitassanngoralugu imatut isikkoqarpoq. Siullermik imatut isikkoqaraluarluni. Tassanngaanniit suliareernerani imatut isikkoqalerpoq. Torrak. Massakkut tassa naammassivoq una skincare tassunga tunngasoq, taavalu piareersaasarnit tunngasoq. Tullissaani nuannernerulaani allanngorujussuarnerulaani takutitsiumaarpugut. Qujanaq una isiginnaagassiaq naallugu isiginnaaravit. Tullissaani isiginnaaqqinnissannik qilanaalereerpunga. Neriuppunga taama takutigissanngitsoq. Takuss.